Jangan samakan minum obat batuk yang kering dengan batuk yang berdahak, karena obat ini mempunyai fungsi yang berbeda. Kalau kamu mengalami batuk berdahak, kamu bisa minum obat dengan kandungan guaifenesin, bromhexin, ambroxol, ataupun ergostein. Nah, kalau kamu mengalami batuk kering, kamu bisa minum obat dengan kandungan dextrometorphan. Karena obat ini mempunyai kerja yang berbeda. Untuk obat batuk berdahak dengan kandungan guaifenesin, ambroxol, guaifenesin, ataupun ergostein umumnya bekerja dengan cara memecah ikatan antar mukus di dalam saluran pernapasan sehingga lebih mudah untuk dikeluarkan dan juga memudahkan pengeluaran dahak. Nah, sedangkan obat dengan kandungan dextrometorphan berfungsi untuk menekan batuk sehingga batuk tidak dikeluarkan. Nah, jadi jangan salah pilih lagi minum obat antara batuk yang kering dan juga berdahak ya. Dan jangan lupa konsultasi dengan dokter atau apoteker sebelum menggunakan obat.